Dawtmi nulepa u le nau hna, Hakha nan nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan ka rak chim dingmi cu Salai KB Thawng nih hmuhning tawi a ṭialmi a si. A tlangtar cu COVID-19 ruangah zarhpini muisam a tlau sual maw? Ralrin hi a ṭha bik, nawlngaih hi a ṭha bik, cozah nih biakinn ah pumh lo dingin nawl a chuah i kan zulh cio, a ṭha tuk i aa dawh tukmi a si. A ngaingai cu miphun dang nih biaknak dang nih cozah nih communist pawl bantukin biakinn kharter hramhrammi le Pathian biak lo dingin nawl a chuahmi a si lo ti hi kan hngalh peng a hau. Vawlei a si caah tlangrai ṭhalo lakin kan himnak hnga caah cozah le ngandamnak lei thiamsang hna nih an kan forhfialmi tu a si caah zulh khawh hi a ṭha bikmi cu a si. Nihin tiang ahcun kan zulh khawh ngai tiah ka ruah. Ka tlangtar bantukin ka siaherhmi pakhat cu zarhpini muisam a tlau sual maw ti hi a si. Kan hnulei ah online in i pum hna usih tiah ka rak ṭial bal cang. Atu hi Hakha, Thantlang, Falam hrawng ahcun online deuh in thawngṭha chim kan ngai hna. Chantiluan a ran tuk bantukin hi online in kan i pum khawh i Pathian kan thangṭhatmi zong hi a sunglawi tukmi chan fimnak a theipar pakhat a si. Amah belte Hakha hrawng zarhpini cu a king tuk deuh. Zei thawri zong kan thei lo. Ni sawsawh ni tu ahhin zungkai dawrhong le rianṭuan cio a si tikah a king lem lo, kan thawng a dai lo. Asinain zarhpini ah kan thawng a dai, a king ngaingai. Hihi online lawng si loin Khrihfabu cio nih kan ngeihmi songbox le loudspeaker in thawngṭha chim le hla thangpi chuah tibantuk belte a bau ngai tiah ka ruah. Voidang zarhpini ahcun zingka arkhuan in Biakinn kip nih Pathian hla thangpi in a kan chuahpiak i khua a lumsapter pinah zarhpini a thlarau le limham a hung ngeihter ka ti. Hihi Christmas le kumthar lai hrawng lawng si loin zarhpini zing fatim kan thlah tawnmi a si ko. Atu COVID-19 ruangah zarhpini zarhhnih kan khar cang i Cu zarhhnih chungah cun kan dai hrup ko, kan king hrup ko. Ka chim duhmi a muru cu biakinn pumh lo tu kha an khapmi a si. Zarhpini zingka fatin Khrihfabu cio nih kan ngeihmi loudspeaker in caan zeimawzat thawngṭha kan chim u, Pathian hla kan chuahpiak u law a lumsa deuh ngaingai ko hnga. Hakha cu Chinram khualipi pakhat a si ve bantukin miphun kan i cawh ngaingai cang. Zumtu he zumlotu he kan i cawh. Zarhpini a ngei lomi, a hmang lomi miphun dang zong nih Khrihfa kan sinak tete kha hi bantuk caan thengte zongah an hmuh an theih khawh ding in a biapi ngaingai tiah ka ruah. Ka saduhthahmi cu online zong in i pum hna usih, mah le inn cio ah chungkhar pumhnak family devotion tuah cio usih. Cun cozah zong nih a khap lomi mah le biakinn cio in Pathian thangṭhatnak hla chuah le caan tawite chung loudspeaker in thawngṭha chim nak hi um kho sehlaw. Zarhpini a muisam, a thlarau a hung lumsa deuh hnga i kan thinlung ah ṭihphannak lawngte um loin Pathian he kan i naih khawhnak ding tu hmanh a si khomi a si. Pathian nih kan umpi cio hram seh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tutan Hakha nat kan thawngchimnak cu hi vial in kan rak ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Enita ka si.